pē. Pea ʻe ʻikai te ne ʻilo ʻa e haʻu ʻa e lelei. Ka te ne nofoʻia ʻa e ngaahi potupākukā ʻi he toafa. Ko e kelekele māsima ʻo ʻikai nofoʻanga. Fakatokangaʻi ange veesi fakaʻosi ko eni, veesi 7. Monūʻia ā ka ko e mafi ʻoku tuʻu ʻene falala kia Sihova. ʻIo, ko Sihova hono paletuʻa. Fefine ni naʻa ne ʻiloʻi hono falalaʻanga. Pea ko e fefine naʻe loto, pea mo nofo, pea mo e fakakaukau ʻa e mahuʻinga ke fakapapauʻi e monūʻia ʻene fānau, e monūʻia hono fāmili. Pea naʻe kātoa e ngaahi meʻa ʻoku tau talanoa, pea tau manatu melie ai kia Senila. ʻOku ne tāvalivali mai ʻa e folofola ʻoku talanoa mai ki ai e palōfita ko eni ko Selemaia. Sio ki he mahuʻinga e fakatokanga ko eni ʻoku ʻomai, ko e fakatokanga eni ia ki Siuta. Kakai fili ʻa e ʻOtua ʻoku nau sītuʻa pē mei he ʻOtua moʻui ʻo tauhi ʻaitoli. Tauhi ki he ngaahi ʻotua ko e ngaahi ʻata pē, ʻo nofo ai e ʻū fakatapu. ʻOku nau sio mai pē ka ʻoku ʻikai ke nau lava ngāue. Sītuʻa pē mei he ʻOtua ko ē, ʻa ia ko ē naʻa ne hanga fakahaofi kinautolu he fononga he Tahi Kulokula. ʻO fakamavaeua e tahi ka nau fononga he mōmoa. Teʻeki ai ha ʻOtua pehē ia, taha tofu pē ʻOtua ko ia, pea ko eni. Fakatokanga eni fai ʻe Selemaia. Malaʻia ka ko ha tangata kuo sītuʻa hono loto pē mei he ʻOtua tauhi, mei he ʻOtua moʻui. ʻO falala ki ha ivi pe ko ha poto, pe ko ha mālohi ʻa e tangata. Pea toki ʻomai leva he veesi 7 ʻa ʻene fakalotolahi. Ka ko eni ʻa e monūʻia, ko e fāmili ʻene monūʻia. ʻA e fāmili ko ē ʻoku nau fili e ʻOtua ke hoko ko honau paletuʻa. Silivia, Lieta, Fipe, pea neongo ko e tuʻunga ʻoku aʻu ki ai e feinga ʻa Pita. Kei lelei ange pē fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Fefine ngāue eni. ʻA ia neongo ʻa e masiva, ko e meʻa naʻa ku fiefia ʻi he moʻui ko eni ʻa e faʻē ko eni. Naʻe ʻikai ke ne pehē pē ia ko hai ha taha. Neongo ʻemau masiva. He naʻe ngāue pē fefine ko eni. Ka ko e tumutumu ʻo e koloa fungani mahuʻinga heʻene moʻui, naʻa ne ʻilo e tokotaha ke falala ki ai. Pea ko e meʻa ia ʻe monūʻia ai ʻene fānau, mali lelei kotoa fānau. Nau hoko ʻaonga he ngāue ʻa e siasi. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa eni te tau fakamoʻoni ki ai. Pea ko ia pē potu folofola kuo ʻomai. Pea tau fai lotu fakaʻosi pē eni. Pea fakahoko he fatongia siasi. Pea tau taʻataʻalo he tau faʻē. Ko eni ʻa e legacy ʻoku ne hanga tuku mai kiate kitautolu. Ko e monūʻiaʻanga e fāmili. Ka ko e tokotaha, faʻē, ko e tamai, ko e fānau, ko ʻenau falala he ʻave kakato ʻo hilifaki ki he ʻOtua. Ko e taha ʻi he ʻOtua. Ko ʻena maʻu ha meʻa tau nima. He fakatuʻutāmaki naʻa fetukutuku ʻetau falala ʻo ʻai he tangata. He te tau taʻeʻofa ko hotau, te tau taʻetokaʻi he tau toka. Ko e meʻa ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ni, ʻa e meʻa taha maʻu ʻi he meʻa. Ngalo e lahi ia. Fakatokanga ʻoku fai mai ʻe he palōfita Selemaia. ʻOku monūʻia e tokotaha falala kia Sihova. ʻE tuku pē muʻa ke hoko ia ko e akonaki kiate kitautolu ʻoku ako pē mei he moʻui ʻa e faʻē ko eni. Naʻe ʻuhinga ʻene fakapapau, naʻe ʻuhinga ʻene ʻofa, naʻe ʻuhinga ʻene loto lahi, naʻa ne ʻilo ʻe tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻoku teuteu mai he hala fononga, pe faingofua, pe faingataʻa. Mālōlō e hoa ʻofaʻanga. Tau tui naʻe pē faingamālie ke toe mali ʻa Senila. ʻIkai. Ka naʻa ne ʻilo ko hono falalaʻanga. Naʻa ne hoko pē ʻo fakatoumataʻu ko e tamai pea mo e faʻē. Naʻa ne falala ki he ʻOtua te ne tauhi. Fakamanatu atu, ʻoku monūʻia ʻa ko e fāmili ʻoku tuʻu ʻenau falala ʻia Sihova. Kole ke tau hiva pē kiʻi veesi pē taha ko eni. ʻOku ʻikai te u falala ʻi ha ivi ha tangata. ʻOku ʻia ʻaʻaku nai hoku ngaahi matavai. ʻOku ʻikai te u falala ʻi ha ivi ha tangata. ʻOku ʻia ʻaʻaku nai hoku ngaahi matavai. ʻOtua Māfimafi, ʻe mau fakaʻosi ē. ʻE mau fakaʻeiki. Mau fakafetaʻi atu he faingamālie lahi naʻa ke tuku ke mau ako e moʻui pea mei he. Ko ia ʻa e fakaʻosi e faʻē kuo mau ō mai ʻo ako pea mei ai. Mau ako e ʻofa, mau ako e faʻa kātaki, mau ako e nofo poto he moʻui masiva. Mau ako e feʻofoʻofani pea mei he moʻui ʻa ʻOlivia Senilā. Ko eni ko ʻene tatau mai. Mau fakafetaʻi atu he mau sio ʻi he ʻata totonu e moʻui falala ʻOtua. Pea ʻoku fakamoʻoni ʻe he fānau ʻa e talaloto ʻa Lātū, ʻalu mei he kalasi, ʻi ono mei he lautohi ʻo aʻu ki he tuʻunga māʻolunga e ako. Ko e fakahā ia ʻa e monūʻia ʻa e fāmili ʻoku tuʻu ʻenau falala ki he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu ko e fānau ē, nau tangi. Pea mau kaungā kau ʻi he mamahi, ʻi he faingataʻa hono tukuange koe. Ka ʻoku mau tukulolo atu. Tuku ke mau tali fakatutua ʻEiki, kuo ke taau ke ke hoko ko e fakafeʻao ki he hau. Mau lotu ki he ʻAfiona koeʻuhi ko e toenga e fatongia ʻo e siasi. ʻEiki, mau kole ki he pīsope, pea pehē kiate kinautolu kotoa pē te nau fakakakato e fatongia. Tuku muʻa ke mau mātā mei hotau feiva ʻa e fakaʻofoʻofa e founga ʻa e ʻAfiona. ʻUlumotuʻa ē, pea pehē ki he toenga e fāmili ʻe tuʻu mau haʻahaʻa. Mau kei kole pē ki hoʻo ʻAfio. Tuku muʻa ke mau tukulolo, ka mau tali fakakaukau ʻoku fakatokangaʻi kimautolu ʻe he palōfita ko Selemaia he pongipongi ni. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku mau fili ke tuʻu ai ʻemau falala, pea tuku ke mau fili ke mau falala kiate koe. Ka ko e ikuʻanga e falala kiate koe, ʻe monūʻia ʻo ʻikai ke ngata pē ʻa kimautolu ka pehē ki homau hako. Ka ko ʻemau lotu ē, ʻOtua, mau fakamālō atu kiate koe ʻi he tātaki kotoa pē kuo fai ʻe he Laumālie. Toenga ʻaho ko eni mo e fatongia, ko ʻemau lotu ia ʻEiki. Tuku atu ki he ʻAfiona, pea tuku ke kei kau ai pē ʻa e ʻAfiona he meʻa kotoa pē. ʻOua naʻa faifai ange ka ha meʻa ʻoku mau fai ʻo mamaʻo pē mei ho finangalo. Ngāue kotoa pē ʻe teu e fakahekeheka, meʻa fakaʻeiki ʻo ʻOlivia Senila Vaea Vailahi. Mau kole kotoa pē ka ʻi ai ha ngāue ʻe lava hono fakahoko, tuku ke langilangiʻia tokotaha ai pē ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ē, fakamālō atu kiate koe. ʻI he kelesi pē hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ke nofoʻia ia pea mo kimautolu hono kotoa pē, ʻo na hita fai pē tangata. ʻĒmeni. Ko e tala fatongia pē, ko e leʻo pē. Mou fakamolemole, mei he taimi ni, ʻi he tūʻuta ʻa e pīsope heni, ko e taimi ia ke fai ai ʻetau feʻiloaki fakaʻosi mo e taʻahine ko Senila. Ko e tūʻuta ʻa e pīsope heni, ko e feʻiloaki fakaʻosi, ko e tāpuni ia ʻetau puha. Kae hoko atu ʻa e ouau ʻa e siasi, hili ia, tau fononga ki malaʻe, fakaheka e folau ʻa e taʻahine ko Senila. fā kātoa, ʻoku ou kole fakamolemole lahi atu Senila. Ka ko ʻete fie fai tuʻutuʻuni. Lave pē hoʻo kole, ʻe ke tali kia Pita. Fakamolemole atu Ulepa, Fipe, Lieta kae ʻumaʻā Lātū. Laveʻi pē homou loto, homou kauhala tatau mo homou faʻē. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu he fai tuʻutuʻuni kuo fai. Ka ko e fakapotopoto taha eni ʻoku ou tui ʻoku totonu ke tau aʻu ki ai. Kae ke ʻeka pē folaua Senila, tahataha, talu malaʻe. Pea tau toki hoko atu pē mei ai. Fā kātoa, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. Taimi ʻetau feʻiloaki, ʻo tau tali ai pē, ʻe aʻu mai ai pīsope. Mālō ʻaupito. Ko Saame 34 veesi 8. Mou kamata ki he ʻEikí ʻo ʻilo ʻoku sai. Monūʻia ka ko e toʻa ʻoku hūfanga ki ai. ʻAho mo e pō ʻeku talaloto, ke ke tokoniʻi au ʻi he fononga ni. Lahi e taimi ʻeku feinga ke taau ʻeku moʻui ki he ʻAfiona. ʻAfio mai ʻEiki, talēniti naʻa ke foaki, meʻangāue ʻaki au, ko e vaka hoʻo kosipeli. Kulo hoʻo maama ke huna hoku hala, maama hoku ʻalu, maama hoku ʻalu mo hoʻo folofola. Mami! Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ka ko e Pule Aoniu ʻo e ʻUnivēsi. Fakatapu eni ki he Pekia, ʻa ia ʻoku ne ʻeʻe pē fakavakevake. Fakatapu atu eni ki he Fahu. Pea te fakatapu ki he kiʻi fānau paea, pea te ke fakamokopuna. Pea te fakatapu makehe ki he fānau ʻa houʻeiki mo haʻa matāpule. Te fakatapu makehe eni ki he pīsope, ka ko e maʻu mafai pule ia ki he polokalama ʻi he. Pea tuku muʻa ke ʻatā e kiʻi faingamālie ni ki he motuʻa tuʻa ni ke u tataki atu ʻa ʻetau polokalama fakafāmili pe ko hono malangaʻi fakaʻosi ʻo Olivia Seinila Vaea Vailahi. Kuo hokosia e taimi ʻoku kamata ai, te u fakaafeʻi ʻa Petiuti Kaufusi, ke ne tataki kitautolu ʻi he himi 52, Ko Hoku Tauhi ʻa Sihova. Ka hili ia te u fakaafeʻi ʻa Moala Talanoa ke ne fakahoko ʻetau fua lotu. Hili pē ʻa e fua lotu te u fakaafeʻi ʻa Fipe Tautuaʻa ke ne lava ʻo lau ʻa e piokalafi ʻo ʻOlivia Vailahi. Ka hili ia te tau toki hoko atu ki he meʻa. ʻE Tamai Hēvani, ʻoku ke ʻafio ʻi he nofoʻanga maʻa pea mo māʻoniʻoni. ʻIa kimautolu ko e konga ʻo hoʻo fānau, ʻoku mau hanga hake pea mo e loto houngaʻia moʻoni ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni, ke ʻoatu e fakafetaʻi pea mo e fakamālō koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki kehekehe ʻo e moʻui ʻoku lava ʻi he fakatuʻasino. Meʻa tēpū e ngaahi tāpuaki fakalaumālie ʻoku maʻu ʻe kimautolu kae ʻumaʻā siʻomau ngaahi fāmili. Mau fakamālō ko ia ko e feilaulau huhuʻi naʻa ke fai he kolosi. Lava ai ke mau maʻu ha faingamālie ʻe taha ʻi he moʻui ke mau toe ako mo toe ʻunu atu kiate koe ʻo feinga kiate koe. Mau fakamālō he ngaahi tāpuaki kehekehe kotoa pē ʻoku ke hanga ʻo faitāpuekina kimautolu. Tamai Hēvani, ʻoku mau ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni, ko ia ko e failotu fakaʻosi pea mo ʻemau fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he faʻē fita kuo ne tatau mai ki he ʻaho ni. Tamai, ʻoku mau kolea pē ho Laumālie ke ke nofoʻia muʻa ʻi he fāmili ko eni, koeʻuhi ko e fā kuo mapaki, ka ʻoku kei ʻalaha pē ʻa hono ʻulungaanga ʻi he fāmili pea mo e siasi. Mau kole Tamai kiate koe, ko ia ke hanga ʻo fakafaingamālieʻi, fakafaingofuaʻi e ngaahi meʻa kotoa pē ʻaʻana. Koeʻuhi ko e kiʻi poupou mo e hā meʻa ʻe mau lea ki ai ʻi he pongipongi ko eni, ke hoko pē muʻa e ʻaonga kiate kimautolu ʻi heʻemau fononga he māmani. Ko e tāpuaki ʻeni ʻoku fakatāpuekina kimautolu he ʻaho ni. Hoko pē muʻa e ʻaho ni ko e ʻaho lelei kiate kimautolu. Pea ko ʻemau lotu ʻi he loto ʻofa moʻoni kiate koe, ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki atu mei he tuʻunga malanga ni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u fakahoko atu ai ha kiʻi piokalafi nounou ʻa ʻemau faʻē ko ʻOlivia Senila Vaea Vailahi. Naʻe fanauʻi ia ʻi he ʻaho 25 ʻo ʻAokosi 1945 ʻe ha ongo mātuʻa ko Lātū ʻElenoa Veʻehala ʻo Tuʻanuku Vavaʻu mo Niua Toputapu, pea mo Sione Uelingatoni Tapaloi Vaea ʻo Tefisi mo Hunga Vavaʻu. Naʻá na fanauʻi ai ha fānau ʻe toko 10, ka ko e anga eni ʻa ʻene tuʻu. Ko e lahi taha, ko Sione Tohitangi kuo ne pekia, Mele Tuʻipulotu Lātū kuo ne pekia, ʻInoke Vaea kuo ne pekia, Vaka ʻUliafā Vaea kuo ne pekia, Lesieli Tupou Vaea Tonga kuo ne pekia, Leaʻaetohi Vaea kuo ne pekia, Lavinia Tangimotia Vaea Paea kuo ne pekia, ʻOlivia Senila Vaea Vailahi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau fakatahataha mai ai ki heni he ʻaho ni. Ko e tokotaha pē ʻoku toe ʻi he fānau ko eni ʻe toko 10, ko ʻApolosi Tuʻipulotu Vaea, ʻoku ne kei moʻui pē, pea ʻoku ne ʻi Tonga, ʻoku ʻikai ke ne lava mai. ʻI he siʻisiʻi taha ʻo e fānau, ko Kasanita Lata ʻIvatu Koula Lātū kuo ne pekia. Naʻe maʻu hoa ʻa e pekia, ʻOlivia Senila Vaea, kia Sione Takaunove Vailahi ʻo Fakakai mo Moʻungaʻone Haʻapai. Naʻá na fanauʻi ai ha fānau ʻe toko fitu. Ko e lahi taha, ko ʻAisea Vailahi, kuo ne pekia. Hoko, Silivia Lepa Vailahi Faingaʻasime. Naʻá ne maʻu hoa ia kia Viliami Paea ʻItafuna Faingaʻasime ʻo Halaloto, ʻo Haʻalalo Tongatapu, pea mo e ʻAlo ʻo Talau ʻi Vavaʻu. Fanauʻi ai ha fānau ʻe toko ua, Silva Elekisini Faingaʻasime, pea mo Viliami Junior Sime. Hoko, ko e tokotaha ia ʻoku fakahohaʻa atu he taimi ʻi muʻa ni, Fipe Helotu Vailahi Tautuaʻa. Maʻu hoa ia kia Viliami Tafia ʻi Moana Tautuaʻa, ʻo Pangai Haʻapai, pea mo Leimātuʻa Vavaʻu. Fanauʻi ai ha fānau ʻe toko tolu. ʻEliki Kekuaokalani ʻUnga Tautuaʻa, Senuan Mesa Turango Tautuaʻa, Sione Tuʻalau Makahili Tautuaʻa. Hoko, Pita Lātū Vailahi, ne maʻu hoa ia kia Mele Lātū Naʻa, ʻo Pukotala, pea mo Kahoua Tongatapu. Fanauʻi ai ha fānau ʻe toko fā, Sione Takaunove Junior Vailahi, Senila Vaea Vailahi, Pita Lātū Junior Vailahi, pea mo e siʻisiʻi taha ko ʻAisea Junior Vailahi. Hoko, Lilieta Taumafa ʻi Vailahi Funaki, maʻu hoa ia kia Samiuela Haulani Funaki, ʻo Niʻiafa Vaʻu pea mo Homa Tongatapu. Naʻa fanauʻi ai ha fānau ʻe toko ua, Lieta Victoria Funaki, Sam Raymond Junior Funaki. Hoko ki ai Howard W. Hunter Vailahi kuo ne pekia, pea ko e siʻisiʻi taha e fānau, ko Lātū ʻIlaise Toa Paea Helotu Vailahi Kata. Maʻu hoa ia kia Seteone Kata ʻo Maʻufanga Tongatapu pea mo Houma Tongatapu. Ko e fakakātoa e fanga mokopuna ʻa e pekia, ko e toko 11. Ko ʻene fanga makapuna, ko e toko tolu, ka ʻoku mālōlō ai ʻa e toko taha. Ko ʻOlivia Senila Vaea Vailahi, ko ha faʻē fita eni. Ko ha faʻē faitōnunga. Ko ha faʻē touʻanga. Ko ha faʻē moʻui faʻa kātaki. Ko ha faʻē naʻe moʻui fiefia pea fofonga malimali ʻi he taimi kotoa pē. Ko ha faʻē naʻa ne ʻofa, manavaʻofa, he naʻe ʻofa pē ia ki he taha kotoa pē naʻa ne ʻahia ʻa homau kiʻi ʻapi masiva, fāmili, maheni, mo e taʻefāmili. Ko ha faʻē naʻe manavahē ʻOtua. He naʻa ne moʻui ʻaki e meʻa e lotu. Naʻa ne fua hono fatongia ʻaki hono lelei taha. Pea ko e faʻē ko eni naʻa ne moʻui faʻa lotu. Lau folofola, pea naʻa ne ako e ngaahi lēsoni haʻu muimui kiate au, kimuʻa pea ne ʻalu atu ki he lotu. ʻI he fakaʻosiʻosi e moʻui ʻa e tokotaha ko eni, ʻi Falevaki, lolotonga ʻene faingataʻaʻia, naʻa ne fakahoko haʻane lotu, tautapa ki heʻene Tamai ʻoku Hēvani. Pea naʻa ne tali ʻa ʻene finangalo. Neongo e ngaahi faingataʻa naʻe fekuki pea mo ia, ka naʻa ne kei ʻiloʻi pē ʻa e tokotaha totonu ke ne ui kiate ia, ko ʻetau Tamai ʻoku Hēvani. Ko e ngaahi tōʻonga ia he ʻikai pē ke ngalo ʻi heʻemau moʻui ko e fānau. Ko e faʻē ko eni, naʻa ne hoko maʻu pē ko ha leʻo ʻo e fakatokanga kiate kimautolu. Naʻe teʻeki tuʻo taha ke mau fanongo ki he faʻē ko eni ʻe ʻi ai haʻano vā pe kē mo ha taha ʻi homau kolo. He ko e faʻē naʻa ne moʻui fiefia, pea ne faʻa kātaki, pea ne faʻa fakamolemole. Tau pehē pē, ʻikai ke ke ʻaonga eni ki heʻemau faʻē, ʻa e vahevahe ʻoku ou fakahoko, ka ʻe ʻaonga taupotaha pē eni kiate kimautolu ko e fānau, ke mau muimui, pea mo molomolo muivaʻe ki he ngaahi meʻa naʻe tā, ngaahi sīpinga mo e tōʻonga moʻui naʻe tā mai he faʻē fita ko eni kiate kimautolu. Fanga tokoua, ʻi heʻetau ʻofa ki heʻetau faʻē, ke tau fakahā ʻaki ia ʻa ʻetau talangofua ke molomolo muivaʻe ki he meʻa naʻa ne fiemaʻu kiate kitautolu, ke tau nofo moʻui feʻofoʻofani, tau maʻu ʻa e ʻofa ki he taha kotoa pē. He ko e sīpinga haohaoa ia naʻe tā mai he Fakamoʻui kiate kitautolu, ʻofa ki he tokotaha kotoa pē. ʻOku ou fie fakaʻosi pē ʻi kitautolu ʻi he pongipongi ni ʻa e taha e veesi folofola naʻe manako maʻu pē ʻa e tokotaha ko eni ke ne lau ia. ʻI he tohi ʻa Saame vahe 23, ko hoku tauhi ʻa Sihova, he ʻikai te u masiva. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi kiate kimoutolu fakatāutaha, pea mo ʻeku houngaʻia, kae tautautefito ki he uooti naʻa ne moʻui ʻaki. He neongo ʻene faingataʻa, naʻa ne kei tulikaki pē ke ʻalu ki he lotu. ʻE toki nofo pē ʻa e fineʻeiki ko eni, kapau ʻoku ʻikai ke ne toe lava atu. ʻOku ou manatuʻi lelei pē naʻa ku ʻaʻahi mai ki Tonga ni, ki Nuʻusila ni, naʻe puke fineʻeiki, pea naʻa ku sio ki ai naʻe faingataʻaʻia, naʻa ku talaange, mahalo ʻe lelei pē ke ke nofo pē ʻi ʻapi ni, ka mau ʻalu pē ki he lotu, ka mau toki foki mai. Ko e tali ʻa e faʻē ko eni. Tuku pē muʻa, he ʻoku ou kei ongoʻi te u kei lava pē ʻo ʻalu ki he lotu. Pea ko ʻene kole ia ki he fānau, tau tokanga muʻa ki he lotu. He ko e Sāpate pongipongi kotoa pē ʻoku ʻai e faʻē ko eni ia teuteu. Fai ʻene kiʻi foʻi selfie, sene hake maʻu peesi, ko e maau ia ke teuteu ke ʻalu ki he lotu. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi kiate kimoutolu, ʻoku ou fakamoʻoni ʻoku moʻoni e siasi. Moʻoni e ngaahi tokāteline, moʻoni e ngaahi testimony. ʻI he taimi te tau moʻui ʻaki ia, te tau nofo maʻu he hala ʻo e fuakava, ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakamālō ko e lava lelei e konga ʻuluaki ʻo ʻetau polokalama. Pea ʻoku ou toe fakapapau ke ne tuku ke fakalauefi pē ʻa e ngaahi ʻulungaanga ʻa e faʻē ko eni mahalo ʻe poʻuli e ʻaho ni pea toe ʻaho ʻapongipongi e ngaahi ʻulungaanga ʻa e faʻē ko eni. Kei he hoko atu ki he konga hono ua ʻetau polokalama ʻi he hili pē peau tau ki lalo. Te tau fanongo ʻi ha lea ʻe fakahoko ia ʻe he tokoni ua ki he kau pīsopeliki, fakahoko ia ʻe Sione Fineanga Kehe Fanguna. Pea ʻi mui hono tuʻa ʻe hoko ai ʻa Sione, ko ʻetau kaufusi ko e palesiteni kau mātuʻa ia ʻa e potu, ʻe fokoutua ia ʻa ʻOlivia, pea ka hili ia te tau toki hoko atu. ʻĒmeni. Kole ke u fakatulou atu. ʻOku ou tomuʻa tuku ha fakaʻapaʻapa māʻolunga ki he meʻa fakaʻeiki ʻoku tau hanga ʻo fakatahatahaʻi kitautolu he pongipongi ni. Fakatapu eni ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi he Tonga. ʻOku ou fakatapu eni ki he fahu ʻoku ne meʻa ʻi he nofo tautolu ʻi he hoʻatā ʻi he pongipongi ni. Fakatapu eni ki he Pīsope ʻofaʻanga, Pīsope Saulala Fononga, kau mai e tokoni ʻuluaki, mo e kau maʻu lakanga fakataulaʻeiki ʻi he malumalu ʻo e fale ni. ʻOku ou fakatapu makehe eni siʻi fānau paea ʻo e fāmili maheni ʻoku tau ʻi heni he pongipongi ni. Fakatāpuaki moʻoni moʻoku ʻa e faingamālie ʻoku ou maʻu ke u kau ai ʻi he kau lea ʻi he ʻaho ni. Ko hoku puipuituʻa, ʻoku ou hoko ko e tokoni pīsope ʻi he uooti ko e Papi ʻUlu ia. Ko e faingamālie fakaʻofoʻofa naʻe lava ke u maʻu ke u ʻinitaviu ai mo e faʻē ko eni. Kimuʻa pea fakahoko ʻeku ʻinitaviu ki he lekomeni, naʻá ku fakahā ki he faʻē ko eni, ʻOlivia, ʻoku ou kole fakamolemole kiate koe. ʻOku ʻi ai ha ngaahi tōnounou e moʻui ʻoku ou feʻao mo ia, ʻoku ʻikai ke u haohaoa ke u ʻinitaviu koe ʻi he ʻaho ni. ʻOlivia, ʻe ʻikai te ngalo ʻi heʻeku moʻui ʻa e vahevahe ko ia. Pea ʻoku ou pehē ko e taha ia e vaʻinga te u tō ʻi he pongipongi ni, ke tau mateuteu ki he taimi ʻe ui ai kitautolu. Vahevahe faʻē ko eni naʻá ne pehē mai, Brother Fanguna, ko e anga ia e moʻui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe haohaoa. Ka ʻi heʻetau feinga ke tau nofo ʻi he hala ʻo e fuakava, te tau lava ʻo tali ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku haʻu kiate kitautolu. ʻOku ou salute ki he faʻē ko eni. ʻOlivia, fakamālō kiate koe ʻi he poupou, ʻi he taimi kotoa pē, ʻikai ngata pē ho fofonga malimali, ka te u misi ʻeku tuʻu ʻo tataki mo sio mai ki he kiʻi sali ʻo tei mui. Fānau, ko e fakaafe māʻolunga ʻo e ʻaho ni. Ka ʻi ai ha taha ʻoku toʻo kiate kimoutolu ʻoku ke ʻofa ai, manatu, ko e taha ia e palani ʻa e Tamai Hēvani. Kuo toʻo atu ʻa ʻOlivia ʻi he ʻaho ni, ne ui ia ki ʻapi. Ka ko e fehuʻi, ʻoku ke mateuteu nai ke ui koe ʻi he ʻaho ni? ʻI he palani ʻa e Tamai Hēvani, ʻi heʻene ʻofa ʻiate kitaua, fānau ʻa e tangata, naʻá ne foaki hono ʻAlo, ko ia, ko ha palani haohaoa, ke lava ke tau foki ai ki he Tamai Hēvani. naʻa ne hifo ʻo pekia. ʻIkai ko e ngata pē ʻi he hinga ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, ka ʻoku ʻi ai ko ʻene fakahaofi ai kitaua fānau ʻa e tangata. Naʻe fakahoko ʻe Sīsū Kalaisi ʻa e feilaulau maʻongoʻonga, ʻa ia naʻa ne fuesia ʻa e mamahi ʻi he māmani, koeʻuhi ko e palani ke lava ke tau foki ai kiate ia, ki he ʻapi ʻoku teuteu ʻe he Tamai Hēvani maʻa kitautolu. Ko ʻeta fatongia kitaua ʻi he houa ni, mei he ʻaho ni ʻo fai atu, ke ta lava nofo, ke ta teuteu, ta nofo ʻi he hala ʻo e fuakava. ʻI he tohi ko ia ʻa Mātiu ne pehē, ka mou fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e māʻoniʻoni ʻaʻana, pea fakalahi ʻaki ia ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa kiate kimoutolu. Fānau, ʻoua naʻa hoko ʻa e mavahe atu ʻa e faʻē ko eni ko ha meʻa ke mou mamahi ai. ʻI he ongoongolelei taʻengata ʻoku tau tui ki ai, ko e taha ia ha palani fakaʻofoʻofa ʻoku ne aʻusia. Ke mou manatu maʻu pē, pehē ʻe he Fakamoʻui, ko au pē ko e matapā, pea ko ia ʻe hū ange ʻiate au, pea ʻe fetaulaki ia, pea maʻu meʻakai. ʻOku ou fakamoʻoni kiate kimoutolu, ko Sīsū ko e Kalaisi. Fakamoʻoni kiate kimoutolu, hoko ʻa e mate ko ha palani fakalangi ʻa e Tamai Hēvani ke lava ke tau fetaulaki ai mo ʻetau Tamai ʻi hēvani. Fakamoʻoni kiate kimoutolu ko e fāmili, naʻa lava ke tau sila ʻi he temipale, ʻe lava ke tau toe fakataha mo nautolu. Folau ā siʻoku kaungāmeʻa mamae ʻi uooti. Mālō e tokaʻi, mālō e poupou. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki ho fofonga malimali. ʻOku ou fai eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole pē ke u hoko atu ʻi he ngaahi fakatapu ʻoku himoʻi ʻiate au. Kae tuku pē ke tongia e fatongia ʻi he pongipongi ko eni. ʻIa. Ka le tau atu heni he pongipongi ni muʻa ni. Mo e fiu feinga ke pokipoki ʻa Loʻimata. Neongo ko e ngaahi ʻaho pē eni ia, ko e ngaahi ʻaho ʻo e fiefia. Ka ʻoku fuofuotunga heʻetau tangi mo ʻetau mamahi. Ko ha ngāue lelei kuo tongia mai maʻa kitautolu ʻoku kei nofo ʻi ʻapi. Ko e kaveinga ki he lea ʻi he pongipongi ni, ko e foki ki ʻapi. Fakamatala fakatokāteline ʻa Paula ki he kakai Kolinitō. Ka ʻoku ou loto pē ke vahevahe mo kitautolu. ʻI heʻetau mate, ʻoku tau hū atu ai hotau laumālie ʻi he maama ʻo e tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie. Kae tuku atu hotau sino ʻi he māmani, ʻe hoko atu hotau ngaahi laumālie maʻa e vaeua ko eni, ʻo aʻu ki he taimi ʻe toe hoko ai e toetuʻu. ʻE hangē pē ʻetau mate kotoa ʻia ʻĀtama, ka tau moʻui kotoa ʻia Kalaisi. ʻI he ʻaho ni ko e fakafotunga ʻo e ʻaho ni, ʻoku tala pehē ko e ʻaho ʻo e mamahi. Ko e ʻaho ia ʻo e fakakaukauloto ʻa e moʻui ki he ngaahi fatongia kuo tongia ʻa e kakai lavameʻa, ʻo hangē ko e faʻē fita ko eni. Mei he taimi ni ʻoku hangē ʻoku tau faingataʻaʻia nai he taimi ni, ʻo aʻu pē ʻo hangē ʻoku tau ongoʻi ʻoku tau tuēnoa he taimi ni, tau taʻelata. Koeʻuhi ko e niʻihi naʻe hoko maʻu pē ko e fakanoa mo e fakafiemālie ki heʻetau moʻui, kuo ne tatau mai ʻi he ʻaho ni. Manatu ki he taimi naʻe ʻamanaki ke foki atu ai ʻa Sīsū Kalaisi ʻi Kāleli. Naʻa nau fononga holo pea mo ʻene kau ākonga ʻi he feituʻu efu ʻo Palesitaine. Taʻetaʻe ko ʻene moʻui naʻa ne akoʻi kinautolu he ngaahi meʻa lahi. Ka naʻe kau ia he meʻa naʻe akoʻi ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga, ke nau maʻu ʻa e tui. Ngāue kotoa pē naʻe fai ʻe Sīsū, naʻe hangehangē naʻa ne ongoʻi ʻoku ʻikai ke mahino ki heʻene kaungā muimui. Ko ia ai naʻa ne fai ha ngaahi talanoa fakatātā. Pea ko e ʻuhinga ia e ngaahi talanoa fakatātā, ke mahino ki he kau ākonga ʻa Kalaisi ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni mo e fakakaukau ʻoku ne ʻange kiate kinautolu. ʻOku ʻikai ko e iku ʻene malanga, mo ʻene feohi mo e kau ākonga. Naʻe ʻiloʻi kuo ʻamanaki ke foki hake ʻa e Fakamoʻui ʻi he ʻapi ʻa ʻene Tamai. ʻI he taimi naʻe tuku hake ai e Fakamoʻui ke ne ʻalu atu ki loto langi, naʻa ne ongoʻi ʻoku mamahi ʻa e loto ʻo e kau ākonga. Ko honau hiki ko e tama ē naʻa nau falala ki ai. Ko e tokotaha ē naʻe tuku e meʻa kotoa pē naʻa nau fiemaʻu, ka nau fakaongo telinga ki he meʻa naʻa ne fai, mo e meʻa ʻoku ne fiemaʻu kiate kinautolu. Kuo ʻamanaki ke nau māvae. Ka naʻe ongoʻi he loto ʻo e kau ākonga kuo tālafili mo ʻikai ke kei tonu ʻenau fakakaukau. ʻI he tuku hake ai ʻo Sīsū Kalaisi, ʻamanaki ke ne foki ki loto langi, naʻa ne tafoki, ʻa ko e lea eni naʻa ne fai ki heʻene kau ākonga. Mou fiemālie, he te u ʻalu hake ki he ʻapi ʻo e Tamai ke teuteu ha potu kiate kimoutolu. Ka ko e fiemālie ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e fetongi ʻOtua. Ka te ne hoko ia ko e fakafiemālie mo e fakanonga kiate kimoutolu. ʻI fānau paea, ʻi he ʻaho ni kuo toʻia mai hoʻomou faʻē. Naʻe lave ʻa e tokotaha naʻe lau ki he piokalafi. Kapau ʻe ʻi ai ha meʻa ʻe fiemaʻu ʻe he faʻē ko eni, ko e ngaahi ʻulungaanga ena naʻa ne fakamatala mai. Ko e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe ʻOlivia he ʻaho ni. Mahalo pē ʻikai ke fuʻu ʻaonga kiate koe e poupou te u fai kia ʻOlivia. Ka ʻoku ou tui pē ʻe ʻaonga kiate kitautolu he ʻaho ni. Ko e ngāue ʻoku tau fai, ʻoku ʻi ai pē hano ngataʻanga. Ngāue fakamāmani. Pea tuku hotau sino ʻi māmani kae foki hotau laumālie ki he feituʻu ʻo e tatangaʻanga ʻo e laumālie. Fakamatala kia Paula ki he kakai ʻi Kolinitō. Pea naʻe tau akonaki ai kia Kalaisi. ʻI he ʻaho fakaʻosi, ʻe tau lele ʻo hotau ngaahi sino taʻefaʻamate ʻo hangē ko Sīsū Kalaisi ki heʻene toetuʻu ke fakafetaulaki ki hotau Tamai. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku foki atu e laumālie ʻo Senitila ki he feituʻu ʻo e tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie, ʻo tatali ai ki ha taimi te tau sio fakataha ai ʻi hotau mata ʻi he ʻuluaki pongipongi ʻo e toetuʻu ki he fofonga ʻo ʻetau Tamai Fakalangi. Naʻe lave ʻa e tokotaha ko eni ʻi he kiʻi kulupuʻi veesi ʻi he tohi ʻa e ngaahi Saame, vahe 23. ʻOku ou saiʻia pē maʻu e kiʻi tohi ko eni. Naʻe lave ʻo fekauʻaki pea mo e vaʻakau pea mo e tokotoko. ʻA pē kuo pau te mou kiʻi lau e tohi ko eni. Ka naʻe lave ʻo fekauʻaki pea mo e vaʻakau pea mo e tokotoko, ʻe hoko ia ko e fakafiemālie. ʻI he ʻaho ni, hangē ko e lave ʻa e tama tataki, kapau te ta fakalau ʻa e ngāue lelei naʻe fai ʻe he faʻē ko eni, ʻe ʻosi e ʻaho ni ia. Kapau te tau talanoa ki ha ngaahi lavameʻa, mahalo pē ʻe toe ʻosi mo e ʻaho ni ia. ʻE tau talanoa ki ha ngaahi lelei, pea mo ha toʻo fatongia lelei ho faʻē fita ʻoku tau fakatapua ʻi he ngaahi polokalama pehē ni, ko e ngaahi lau ngāue lavameʻa ʻoku nau fai. Mahalo he taimi ni ʻe hoko pē ʻa ʻene ngaahi ngāue ko ha sipale tatanu. Mahalo pē hoko he taimi ni ko e ngaahi fakatātā ʻo hangē ko ia ʻo kimuʻa mo mamata mai ki ai. Ka ko e akonaki ʻa Sīsū naʻa ne pehē, ʻai ke hoko ia ke tuʻuloa ʻi hotau ngaahi loto. Kapau ʻe ʻi ai ha meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, mo ongoongolelei, mo mo feʻunga ki ha tangata ke ne pikipikia. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau fekumi ki ai. ʻOlivia Senila Vailahi. Mau fie fakahā atu ʻemau ʻofa kiate koe. Fakatauange ʻi he ʻaho ni ke hoko ko e ʻaho fakahisitōlia ki hoʻo fānau kae mo e fakamokopuna. Tuku muʻa ke pehē ni pē ha ʻaho te mau toe fetaulaki ai mo ho fofonga fakaʻofoʻofa ʻi he ʻuluaki pongipongi ʻo e toetuʻu ʻi he hāʻeleʻanga ua mai ʻa hotau Fakamoʻui ke maʻu ʻa kitautolu. Kuo teuteu ʻe he ʻOtua ha ʻapi maʻau. Kuo teuteu maʻa kitautolu ha pale ki heʻetau ngaahi ngāue lelei. ʻOlivia, kuo ke tau e taua lelei. Kuo ke lavaʻi e fakapuepue. Hokohoko atu, tauhi hoʻo tui ki he tafaʻaki ʻe taha ʻo e veili. Kāinga ʻofeina, ʻoku ou fie fakamoʻoni kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Pongia maʻu pē hotau loto, ʻe mamahi hotau fakakaukau ʻi he taimi lahi. ʻE ngaahi hoko ha ngaahi mole pehē ki hotau ngaahi loto fale. ʻO tau ongoʻi ai ʻoku meimei mole ai hotau ivi pe haʻohaʻo pe hotau sino. ʻA e ʻikai tau taʻefiemavae, pea mo ha kakai pehē ni. Kae tuku muʻa ke hoko ia ko e lēsoni ʻa koe mo au. Hangē ko e fakaafe ʻoku ou tuʻu ʻi he matapā ʻi hotau ngaahi loto. ʻE kapau ʻe ʻi ai ha tangata te ne fanongo ki hoku leʻo, te ne fakahā ʻi he ʻinanga fakatahaʻi ʻe maʻu e Laumālie. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi, fai tāpuekina mai ʻa hotau ngaahi fāmili. Tautautefito ki he siʻi fānau paea, ʻa e fakamokopuna. Ke hokohoko atu mo ngāue mālohi, faivelenga mo tonu ʻi he ongoongolelei. Koeʻuhi ko e ʻaho ni, ko e ʻaho fakahisitōlia. ʻE pehē ni pē ha ʻaho te tau toe fetaulaki ai he fiefia. Kole ki he Tamai Hēvani ke ne hokohoko mai ʻene tāpuekina kitautolu, pea mo hotau ngaahi fāmili takitaha. ʻE ʻoua naʻa hoko ʻetau ngaahi feilaulau ko e fakamasiva kiate kitautolu. ʻE hoko ʻetau taʻeaʻusia ko ha ngaahi meʻa fakafoʻi kiate kitautolu. Kae tuku muʻa ia ke hoko ko ha ako mo ha lēsoni ʻi heʻetau moʻui. ʻOku ou fakaʻofa ʻi he pongipongi ni, ʻi he foki ʻulumotuʻa, tō fatongia lelei. Tau fiefia ai ʻi he ngaahi polokalama pehē ni. Fakatahatahaʻi kitautolu he faʻē fita ko eni. ʻOku ou fakamoʻoni ko e ʻOtua ʻoku ne moʻui. Pea ʻoku ne ngaahi fofonga ʻi heʻetau ngaahi ngāue kotoa pē. ʻOku ne ʻiloʻi kitautolu ʻi hotau ngaahi hingoa. Pea ʻoku ne ʻiloʻi foki e tuʻunga ʻoku tau tuʻu ai. Ko e toe eni kitautolu, tau fakaava hotau loto ke tali ʻa Sīsū. Kae lava ke tau kau he fakapuepue. Ko e kiʻi tokoni pē, kiʻi poupou ʻoku ou fai kiate kitautolu ʻi he pongipongi ni. Fakaʻosi e tohi ʻa Sione 6 vahe 13 veesi 3. Ka ko eni ʻa e moʻui taʻengata, ʻa e ʻilo ki he ʻOtua, pea mo Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ne fekau. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakamālō koeʻuhi ko ha ongo lea fakaʻofoʻofa te tau lava fanongo pea mo ako pē mei ai. ʻE maʻu ʻetau hiva tuku ʻi he himi 68, ʻOku moʻui hoku Huhuʻi. Pea ko ʻetau lotu tuku ʻe fakahoko ia ʻe Seini Mafi. Pea ko e toenga ʻo e taimi, ʻe tuku ia ki he Pīsope ʻofeina, ʻa ʻOlivia Vailahi, Pīsope Saulala Fononga. Kāinga, ʻoku mau fakamālō atu ʻi hoʻomou meʻa mai he pongipongi ni, ke tau kau fakataha ʻi hono fakahekeheka e folau ʻa e faʻē fita ni. Ko e tataki pē ʻoku fai ʻi he loto ʻofa moʻoni kiate kimoutolu, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kāinga ʻofeina, ʻoku ou kole ke u toʻo ʻa e kiʻi faingamālie ko eni ke ke fai ʻa e kiʻi vahevahe, ʻo kiʻi tokoni kiate kitautolu, koeʻuhi ko e fakatātā mai ko eni, ko e fai ko eni. Tomuʻa tuku pē ha fakatapu ki he fahu, pehē foki ki he pekia. Fakatapu foki ki he fāmili, pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē, kāinga ʻofa, ʻo e kāingalotu, ʻoku tau lava mai he pongipongi ko eni, koeʻuhi ke fakamanatu mo tau fāmili fakaʻosi, mo fakamāvae mo e faʻē ko eni. Tuku muʻa ke u ngāueʻaki pē ha ngaahi lea mahino, koeʻuhi ke u lava ʻo talangaʻi ʻa e ʻulungaanga ʻo e faʻē fita ko eni. ʻI he ngaahi taʻu kimuʻa atu, kimuʻa pē ʻo hoko pīsope, naʻa ku hoko ko e tokoni pīsope. Pea ko e fuofua taimi ia naʻa ku lava ai ʻo vahevahe ha kiʻi taimi pea mo e faʻē ko eni. Naʻa ku lava atu ki falemahaki, ko e konga pē ʻa e ʻeku ngāue ʻoku tauhi ki heʻeku kau mēmipa ʻo e uooti. Ko e ʻulungaanga ʻuluaki naʻa ku lava ke u ako ʻi he faʻē ko eni, naʻa ku lava atu ʻi he Sāpate ko ia mo Pīsope Vaivelata. Naʻa ne feinga maʻu pē ke maau mo teuteu ha feituʻu ke ma ō atu ko ē mo e pīsope ke lava ke mau talanoa ai. Ko e ma hū atu pē ko ē ʻo fakahoko atu ʻo mau ako, ko e ma mai pē ʻo ʻaʻahi kiate ia. Ne kole mai e faʻē ko eni, ʻe Pīsope, te ke lava muʻa fai muʻa ha kiʻi lotu. Pea ʻosi pē ʻemau lotu, pea fakahua mai ʻa e faʻē ko eni, ʻE fononga ko ē haʻu mei fē ia? Ko e talaange, ko ʻeku lele mai ʻaku mei Talau, mei Vavaʻu. ʻŌ, tā ko e kiʻi tamasiʻi ko ē mei Lolo. Pea talaange ki ai, ʻOlivia? ʻIo, tau haʻu kātoa pē mei Lolo. Pea ne malimali pē fineʻeiki ko eni pea ne tala mai, ʻIo, ko e taʻahine ko au mei Lolo. Pea fanongo ʻeku talanoa, ko e taimi ia naʻa ku lava ke u vahevahe mo mahinoʻi ʻa e natula ʻo e fineʻeiki ko eni. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke u talanoa ai he ʻaho ni fakafekauʻaki pea mo e faʻē ko eni, ʻoku nofo taha pē ia ʻi he hala ʻo e fuakava. ʻOku ou tui pē ʻoku mou ʻosi laveʻi kotoa ʻa e ʻulungaanga fakaʻofoʻofa mo makehe ʻa e fefine ko eni. ʻI he ongoongolelei ko eni mo e tokāteline ʻoku ou kau ki ai, ʻoku haʻi ʻemau moʻui ʻaki ʻa e ngaahi fuakava. ʻOku feinga ʻa e tokotaha kotoa pē ʻo e kau mēmipa ʻo e Siasi ke nau lavaʻi mo ikunaʻi mo moʻui e ngaahi fekau ʻoku ʻomai he ngaahi fuakava ko ia. Ko e taha ia e meʻa ʻoku ou ako mei he fefine ko eni. Ko e konga ʻeku vahevahe fakaʻosi mo e fefine ko eni, ko ʻema talanoa mahalo ko e uike ʻe tolu mei ai. Naʻe hū ange ʻa ʻOlivia, tala mai, Pīsope, ʻi ai ha meʻa ʻoku ou kiʻi fie talanoa atu kiate koe. Ko e tali, ʻAi lahi, ko e hā e meʻa ʻoku ke siʻi fiemaʻu meiate au? Tala mai, ke ʻiloʻi ko au ʻoku matuʻotuʻa au, ka ʻoku ou loto ke fai ʻeku tāpuaki fakapēteliake. Naʻa ku talaange ki he faʻē, ʻoku lahi. ʻI ai e kiʻi putu ʻoku ua. Ko ʻeku ʻalu pē ki ʻAositelēlia ko ʻeku foki mai pē. ʻO fakahoko ia. ʻO tāpuaki ki he ʻEiki. Kāinga ʻofeina, tuku muʻa ke u fakamaʻalaʻala ko e hā e ʻuhinga e tāpuaki fakapēteliake kiate kimautolu ko e kau mēmipa ʻo e Siasi. Ko e tāpuaki fakapēteliake, ko e tāpuaki ia ʻo e hala fononga ʻo e moʻui, ʻo fakamafaiʻi ia ki ha tangata ʻo e Siasi, ko e pēteliake, ke ne fakahinohino ʻe he ueʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ngaahi tāpuaki te ke maʻu ʻi hoʻo moʻui. Pea ʻoku ʻi he mēmipa takitaha ʻo e ongoongolelei ke nau ngāueʻi ʻa e ngaahi tāpuaki ko eni. ʻOlivia, taimi ko ē naʻa ku aʻu mai ai, naʻa ku tau mai he pō Sāpate. Pea tohi ʻaki ʻe he ʻofefine he Tūsite, ʻoku ke mālōlō. Naʻa ku fakakaukau lahi, ko e hā ʻa e meʻa te u fai? Ko hono ʻuhinga, ko e konga ʻo e tāpuaki ʻo e fefine ko eni. Kāinga lotu, kāinga ʻofa, ʻi he moʻui ʻa e fefine ko eni, naʻa ne moʻui ʻaki ʻa e fuakava. ʻI ai ha fakamoʻoni mālohi ʻoku ou maʻu, ʻi heʻeku hoko ko e tamai fakalaumālie kiate ia. Ko hono ʻulungaanga, naʻe kiʻi fono naʻe makehe ʻaupito pē ia meiate kimautolu kau pīsope naʻa ne fai. Naʻa ne loto ke tauhi ʻa e fono vahehongofulu. Ko e foaki ʻene vahehongofulu ʻe he fāmili, ka puke fineʻeiki. Ko e ngaahi uike kotoa pē ʻe misi ʻene vahehongofulu, ko e sila kehekehe ai pē ia ʻo ʻene vahehongofulu. Taimi ko ē naʻa ku seiva ai ʻi he ʻaho ni ki he foaki ʻa e fineʻeiki, naʻa ne manako maʻu pē ke fakafonu kotoa ʻa e lisi ʻo e vahehongofulu. Naʻa ne foaki ʻa e vahehongofulu. Naʻa ne foaki ʻa e ʻaukai. Naʻa ne foaki ʻi he ngāue faifekau. Naʻa ne foaki ʻi he langa ʻa e temipale. Naʻa ne foaki ke tokoni ki ha faitoʻo ʻo e faingataʻaʻia. Naʻa ne foaki koeʻuhi ko e tukuhāusia ʻe fānau. Ko e moʻui ʻa haʻamou faʻē, neongo ne lahi ʻa e ngaahi ouau naʻa ne fakahoko, ka naʻe ʻikai ke siʻi loto ke ne tala atu kiate kimoutolu. Naʻa ne moʻui ʻaki ʻa e ongoongolelei ʻo makehe ia. Naʻa ne moʻui ʻaki ʻa e ʻofa. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola. Ka tānaki tuʻunga ʻa e ngaahi fekau, ʻoku ua pē. Ko e ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ho loto kotoa, pea ʻofa ki he kaungāʻapi ʻo tatau pē mo koe. ʻOlivia, ʻaho ni, teuteu ke u lele mai. ʻE maʻu pē ʻoku teuteu pea hoko. Tuku hoku kote ke matapā. Ke u hū pē ʻo toʻo ʻo ʻalu ki tuʻa. Ne u hū au ʻo siʻi lele mai he hala. He ua mai ki hono kau ko toki mātuʻi hake hoku kote. Fāmili. Taimi ko ē ʻoku ou sio ki he kiʻi laʻitā ko ē ʻi Neina. Ko e teunga ia ʻo e faʻē ko eni. ʻOlivia, ko e tui pē ko e laumālie ia. Ko e teunga fakaʻofoʻofa taha pē ia. Kuo lava ke u hū atu he ʻaho kotoa pē he Sāpate ʻo ke fakafufū mai pē, fakafufū kiate au. ʻOku teuteu maʻu pē koe ʻi hoʻo lahi ni. ʻOku ke hanga ʻo fakaʻaiʻai maʻu pē au ke u hoko ko ha tokotaha lelei. Siʻoku fāmili, fānau. ʻI heʻetau ʻi heni ʻoku tau tengihia. Ko hono ʻuhinga ko ʻetau ʻiloʻi ʻa ʻetau ʻofa makehe ki he tokotaha ko eni. ʻOku fakaʻamu pē ʻe hoko ʻa ʻene moʻui ko ha tāpuaki kiate kitautolu. ʻOku ou ʻiloʻi ko e fefine ko eni kuo ʻosi teuteuʻi pē ʻe ia ʻa hono hala. Taimi naʻa ku fanongo ai ki he ngaahi vahevahe kotoa pē fakafekauʻaki pea mo e hala fefine ko eni, ne ʻomai kiate au ha fiemālie. ʻI he ʻuluaki veesi ʻo e tohi ʻa Sione hono 14, ko e konga eni e taimi naʻe fakamāvae ai e ʻEiki pea mo ʻene kau ako. Ko e veesi ʻuluaki ʻoku ne talamai, ʻoua naʻa mou manavahē koeʻuhi ko au. Siʻoku kāinga, fāmili. Neongo ʻetau tengihia koeʻuhi ko e māvae ko eni, ka ko e mate, ko e hala ia ke fetaulaki pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻE ʻikai ke tau lava ʻo maʻu ʻo feʻiloaki mo e Tamai kae fou ʻi he mate. Naʻa ne palōmesi mai ʻo pehē, ko au pē ko e hala, ko e moʻui. Ko ia ʻe ʻalu ki he Tamai, fou ki he Tamai. ʻIkai ʻalu ha tangata ki ai, kae taʻe fou ʻiate au. ʻOua te tau ʻo tālia koeʻuhi ko e mate. Ka tau manatu ʻa e ngaahi ʻulungaanga ʻe tuku mai ʻe he faʻē ko eni kiate kitautolu. Ko e hā ha ngaahi tāpuaki ʻo ʻene moʻui? Ko e ʻaikona ia ki heʻetau moʻui, ke ne fakaleleiʻi koe pea mo au ki he teuteu ko eni. ʻOku ne palōmesi mai, ko e moʻui ko eni, ʻa e moʻui fakamatelie, ko e taimi ia kiate kitautolu ke tau teuteu, ke tau fetaulaki pea mo e ʻEiki. ʻOku moʻoni ʻa ʻene ʻofa. ʻOku ʻofa mai ʻa e ʻEiki ki he tokotaha kotoa pē ʻa ʻene fakatupu. ʻOku hoko ʻa ʻene fuakava ko ha tāpuaki kiate koe pea mo au, ke tau keinanga ai ʻi he moʻui ko eni, ʻa e moʻui fakamatelie. ʻOku hoko ʻa e ngaahi lelei kotoa pē ko ha meʻa ke ne fakaʻaiʻai koe ke ke hoko ʻo toe ʻofa lahi ange. ʻOku hoko ʻa Kalaisi ko ha fakafiemālie ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu e fānau. Pea ke fau. ʻOku ʻikai ke veiveiua ʻa ʻeku tui, ko e fefine ko eni, ko e faʻē ko eni, naʻa ne teuteuʻi ʻa hono hala, koeʻuhi pē ke fetaulaki mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kapau ʻe hiki ʻetau moʻui ke tau tauhi ʻa e ngaahi fuakava, ʻo tau toe feinga ʻi hotau tūkuingata ke tau hoko ko e ngaahi maama fakalaumālie kiate kinautolu kotoa pē ʻoku molomulivaʻe meiate koe. Ko e meʻa ia naʻe fai ʻe he faʻē ko eni. Naʻa ne feinga he taimi kotoa pē ʻoku mou talanoa mo ia, ko ʻene talanoa naʻe nofo pē ʻi heʻene fānau. Kuo ʻosi lea pē pīsope ki he fānau, nau tokanga ki he lotu. ʻOku ou tui ko e mafu ia ʻo ʻene moʻui. Fānau kuo ne tuku, koeʻuhi ke tāpuekina ʻaki ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē. ʻO fakaʻapaʻapa, punou kiate kimoutolu. Koeʻuhi ko e tōʻonga moʻui ʻa e fefine ko eni, ʻe hoko ia ko ha tanumaki kiate koe pea mo au ʻi he hala fononga ko eni. ʻOku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa Kalaisi. ʻOku ou ʻilo ʻoku ne ʻomai ʻa e hala kiate koe pea mo au ke ta fili, ke ta nofo he fuakava. ʻOku ne tāpuekina koe ʻi hoʻo fanongo mo muimui ki heʻene ngaahi talaʻofa mo e ngaahi fekau kuo ne tuku kiate koe mo au. ʻOku ne fakaʻaiʻai koe ke ke toe fai lelei ange ʻi hoʻo moʻui. Kapau te ke muimui kiate ia, te ke tānaki ʻa e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻo e moʻui ʻi ho loto fale. Neongo ko e māvae eni, ka ʻoku fiefia e Tamai Hēvani, ko e taha ʻo ʻene ngaahi fakatupu kuo foki ki ʻapi. ʻOlivia, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻa ha taimi naʻa ku lava hoko ko e tamai fakalaumālie kiate koe. Ka ke maʻu ʻa e fiefia mo e fakahinohino fakalaumālie ʻi hoʻo koko tauhi. ʻOku ou ʻofa lahi kia koe. Hangē ko e fakatalanoa ʻa e tokoni ua. ʻE puli ʻo ki Saione, kae nofo ʻo ʻulungaanga ʻiate kimautolu. Ko e manatu ia te mau fai kiate koe ʻi ho ngaahi tōʻonga mo ho mata malimali. ʻE hoko ia ko ha tāpuaki kiate kimautolu ʻi heʻemau moʻui. Ko e ʻofa lahi kiate koe. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOku moʻui hoku Huhuʻi, ʻe ufi e mālie ʻaʻi, pea ʻe tuʻu ʻi māmani ʻi he loto moʻua. Ko ʻemau Tamai ʻangaʻofa ʻoku ʻafio ʻi he langi, ko kimautolu eni ko e ngaahi kāingalotu lau ke mau fakatahataha mai ki he malumalu ko eni, ko e ʻuhinga ko e meʻafaʻeiki ʻo e faʻē ʻofa ko eni. Ka kuo lava ʻemau fakamālō ki he ʻAfiona, ko e ʻuhinga ko ʻemau fanongo ʻa e ngaahi ongoongolelei ʻo e faʻē fita ko eni. Kae pehē ki he ngaahi poupou fakalaumālie fakaʻofoʻofa, lava ai ke ʻaonga ki heʻemau ngaahi moʻui. Mai vani ma ki he ʻAfiona ke ke kau ange ko e siʻi fānau paea, kae pehē ki he toenga fāmili, toenga fatongia kotoa pē, ke ke kei kau ange koe ʻiate kinautolu. Mai vani ma ki he ʻAfiona ke ʻamanaki ke fakahoko e folau ʻa e faʻē fita ko eni. Mau kole ʻa ho nima mafimafi ke ke fakalaolao ange ʻa e natula ke lava lelei ia. Ko ʻemau lotu ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻE kāinga, ʻoku ou tui mahalo kuo lava e polokalama ouau hono malangaʻi ʻo Seini ʻo ʻOlivia. Ko e fakaʻosi ʻetau polokalama ʻe toki fakahoko pē ki malaʻe. Mālō.